Kudi usanga gulila be Nanga solo la lede siya odija Shirugu goji yena panji Nanga kadi zonya disa siguri jani Kumboro bagari gulinji Mwela nanga wanugo gulinji Kudi guboma usteri hausi gulinji Nanga ochuta mwazuga baji Nagada zile dio kuburi yani Amalawi kulinji no Kulinji Kumabenya kumabetsera kulinji Lakaya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kulibaji Kudi usanga gulila be Nanga solo la lede siya odija Shirugu goshu yena panji Nanga kadi zonya disa siguri jani Kumboro bagari gulinji Mwela nanga wanugo gulinji Kudi guboma usteri hausi gulinji Nanga ochuta mwazuga baji Nagada zile dio kuburi yani Oh gulinji Tigudalila inu Oh gulinji Mawabwino kwa inu nonse inendelea malekano ndikulandireni ku program yathu ya kulinji pano pa wireless ya Times. Lelo ndilachitatu pa 29 October 2025. Masanawu kuli nkhondo. Akuti kuli nkhondo yanji. Masanawu ndithu kuli mkoke ku nyumba ya malamulo. Kumeneku akale akusankha speaker wa nyumba ya malamulo, first deputy speaker komanso second deputy speaker. Funso nkumati kodi amene atenge udindo umenewu wa speaker ndi ndani kuyambira pano 2025 kufika 2030. Nanga amene atengeyo anyamule udindo umenewu chifukwa chani? Aphungu asankhe ndani masana ano? Ili ndefunso limene Malawi aliyense akuzifunsa kwina kulikonse kumene ali kuti kodi ziyende bwanji masanawo. Koma mu program yathu ya lero tikhale tikuyang'ana anthu amene akupikisana nawo makamaka pa udindo wa speaker kuti kodi anthuwa ndi ndani. Ndetipereke mwayi kuti anthu otilankhule nawo mu program ya kulinji mawa uno timvenso kuti kodi iwo akuona kuti akuyenera kukhala speaker wa nyumba ya malamulo kuyambira pano 2025 kufika 2030 chifukwa chani. Musandisiye ndekha, tiyeni tikhalire limodzi. Amene pakadali pano akupikisana nawo pa mpando menewu wa speaker alipo anthu 4. Pali Samia Suleiman achipani cha DPP, pali Peter Dimba achipani cha MCP, George Million amenewa ndi independent komanso Gondwani Nankhumwa PDP. Koma anthu amene tinakwanitsa kuwafikira amene anapezeka ndi anthu atatu: Peter Dimba achipani cha MCP, Samia Suleiman achipani cha DPP komanso George Million amene iwo akupita ngati kuyimira anthu aphungu makamaka
oyima paokha. Nde musandisiye ndekha, tikhalire limodzi chifukwa tikhale tikulankhula ndi anthu osewa. Mama uno tangomvanso uthenga wina kuchokera kwa George Million kuti akufuna alankhule ku mtundu wa Malawi. Nde mukhale pomwepo mumve kuti kodi akufuna alankhule zotani ku mtundu wa Malawi. Sindili ndekha mu studio muno, ndikhalenso ndi mzanga Wayana Chunga kuunikira zonsezi komanso olankhulapo pa nkhani za ndale a George Phiri. Musatalikire fati kupatseni mwayi kuti pa tsamba lathu la Facebook mutha kupereka ndemanga zanu komanso atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana akhale akulankhula ndi Amalawi kuperekapo maganizo awo pa nkhani imeneyi. Koma poyamba kukambirana nkhani imeneyi tiyambe ndithu ndi mzanga Wayana Chunga. Wadzuka bwanji Wayana Chunga? Ine Lea ndadzuka bwino, ndipo ndili kuno ku mzinda wa Lilongwe kumene masanano kuti achitikedi chisankho chimenechi cha amene atasogolere nyumba ya malamulo mu zaka zimenezi. Mwafika kale kodi ku nyumba ya malamulo? Inetu ndili mu mzinda wa Lilongwe, ndipo zonse zikamachitika tikhale konkuno. Wina akamagwa kuti sadapambane BP yakwera ife ndonyamulawo. Ena akamati afuna kusangalala kuti zaendera ifeso ndewo pangira popo champagne. Chabwino, ndakuthokoza kwambiri. Ukumveka tu mwamphamvu ngati kuti ukudziwa kuti wina wake akunyamula chinthuchi Wayana. Ndipo zizi chisankho osamachitengera pa mgongo kuti ayi ndawina. Imafunika ndithu kudikira modekha kuti umve nangasi ndi secret ballot. Ndiso madziwa zonena kuti ngakhala amene akupasa moniyo atha makhala kuti avotera munthu wina. Chabwino. Tiyambe motere kuti mpando wa speaker ndi ofunikira bwanji mu nyumba ya malamulo. Kumbukirani kuti boma imakhala ndi zigawo zingapo. Pali chigawo chimodzi chimene timakamba za executive branch of government imene imakhala ndi a president komanso nduna zawo. Nde pali chigawo china cha boma chimene chimakhala cha court, judiciary, chimene chimayendesedwa ndi wamkulu wa makoti, chief justice. Then pali chigawo china chimene timati legislative kapena legislature, kumene kunde kuti kopanga malamulo amene wamkulu wake amakhala speaker of parliament. Ndiye kuti tikatengera pa zigawo zitatu zoyendesa boma, ndiye kuti ukumakhala president, kwina ku chief justice, kwina ku speaker. So si munthu wamasewera. Koma ntchito ya speaker kwenikweni choyamba yeye ndamene amachita preside over the debates. Ndiye kuti aphungu akamakambirana kapena kuti msuso, chifukwa debate is more of debating kapena kuti kususana, iye ndamene amayenera kuti azisogolera mwambo umenewo. Chachiwiri, interpreting rules. Mu nyumba ya malamulo mmakhala malamulo osiyanasiyana amene amagwiritsa ntchito poyendesera msonkhano wawo. Munamvapo mwina point of order, kapena suspend, zizungu zotere zomakhala ngati za ku court. Amene amakhala speaker amene akhala kuti azithandauzira zimene zicha, nkumanena kuti potengera lamulo lathu la nyumba ya malamulo nambala chakuti inuyo mwaponya simwena kuti muyankhule khani pansi, inuyo mwaponya tulukani, musabwereso mwina kwa mawiki awiri, musabwereso nyumba muno. Amene amapanga malamulo, amene amachita interpret kapena kuti kumasulira malamulo amene aja ndi speaker, ndi amene akhalanso munthu okuti akuzisata. Number 3, maintaining impartiality. Sono pamakhala pena ponena kuti anthu pali ma independent, pala chipani chakuboma amene akuyendesa boma, ena amene ali ku zipani zosusa, onsewa okambirana, koma zikuoneka kuti iya insuso wafika pena pake pochapa poma kwezerana mawu. Amayenera kuti speaker akhale obweresa mtendere ndi umodzi kuti zokambirana za nyumbazo zizipita pasogolo. Amayenera kuchita maintain impartiality, asaoneke kuti ngwachipanichi kapena kuti akusendera mbali. Ayenera khala munthu who can rise above political identity. Kenaka amene inso ndamene amachita direct proceedings, kapena kuti iyeyo ndamene amasogolera zokhuzana ndi zonse zochitika mu nyumba ya malamulo. Ndipo pomaliza pamakhala any other duties zimene amatha kugwira ngati msogoleri amene wa nyumba ya malamulo. Mwinapo paka nthawi kochepa kuti ndifotokoze ndinene kuti ntchito zina zimene amayenera kugwira msogoleri wa nyumba ya malamulo ndi zimenezi.
Chabwino ndathokoza kwambiri Wayana Chunga poyamba motero wafotokoza bwino ndithu ndikukhulupiraso kuti anthu adziwa kuti kodi speaker amagwira ntchito zotani. Ndibwerenso kwa iwe posachedwa pompa ndimafuna ndikulandireni a George Phiri. Mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji a George Phiri? Ndadzuka bwino kainuyo mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino. Mutilankhulira kuchokera kuti kusalima? Ndi kusalima. Chabwino tathokoza kwambiri. Mwamva mene ayankhulira Wayana Chunga? Ndawamvako mbali ina sinaveko mene amayamba koma ndawamva. Chabwino timafuna kuchokera kwa inu mutifotokozere kuti maqualities a speaker amene amanyamula udindo umene Achunga afotokoza pakadali pano ndi wotani? Speaker wa nyumba ya malamulo ayenera kukhala munthu wodekha, munthu wodekha mtima osathamanga ndi mmene zinthu zikuchitikira. Choyamba amayenera kukhala wotero. Chachiwiri amayenera kukhala munthu amene ayenera kumamva bwino. Ndikutanthauza kuti aphungu a nyumba ya malamulo akamakambirana iye amayenera kumvetsetsa zimene akukambiranazo, ngati zili zogwirizana ndi malamulo, ngati zili zogwirizana ndi kayendesedwe ka dziko la Malawi, kuti ngati dziko likhoza kupindula bwanji pa zimene akukambiranazo. Ndi speaker amayenera kukhala munthu amene angapereke khutu lake kuti amve, osati kumuchita interpret amene akulankhulayo koma kumumva chimene walankhulacho. Ndi cholinga choti pamene zokambiranazo zikupitirira zikhala kuti zikuyenda direction imene iyenera kuti isatidwe pofuna kuti dziko lino lipindule ndi zokambirana za mnyumbayi. Chachitatu, speaker ayenera kukhala munthu amene iyeyo ngakhale kuti mwina akhoza kukhala wochokera ku chipani china, koma zimene ziyenera kutsogolera kaganizidwe kake zisakhale zimene mwina chipani chake chikufuna, koma kuti zimene dziko la Malawi likufuna, kuti zokambirana za mnyumbayo zikhale zaphindu kwambiri ku dziko kuposa mwina ngakhale ku chipani kwake. Ndiye munthu amene amayenera kukhala munthu amene sangamayang'ane kwambiri za zimene chipani chake chikuchita kapena zipani zina zikuchita, koma kuti kodi dziko la Malawi liyenera kutani kuti likhale ndi phindu ndi kudzera ku nyumba ya malamulo. Chinanso chachinayi ndichonena kuti ameneyi ndi mtsogoleri ya dziko la Malawi pa malamulo ake lili ndi zigawo zitatu za boma zikulu, executive, judiciary ndi legislature. Ndi iyeyu ndi president wa legislature kapena ndi gwiritse ntchito maungata amenewo, kapena kuti mkhala pa mpando wa legislature. Ngati wapa mpando wa gawo limodzi la magawo atatu akuluakulu a boma, iyeyo amayenera kukhala munthu amene kuti aduse mbali zonse za ndale za mdziko la Malawi, koma aone kuti kodi dzikoli pamene ndale zili chomwechi lingapindule bwanji kugwiritsa ntchito aphungu a nyumba ya malamulo, chifukwa iwowa amene akuyimira anthu ochuluka mdziko. Mukaona pa zigawo zitatu za boma ndazitchula zija. Mungomalizisa point imeneyo kuti tibwereso kwa inu kuti tipitirize. Okay. Mukaona pa zigawo zitatu ndafotokoza za boma zija, chigawo cha National Assembly kapena legislature ndi chigawo chokhacho chimene chili ndi representation ya dera lililonse mdziko la Malawi. Ndiye kuti munthu ameneyi amayenera kukhala munthu amene
samayenera kungochita zokhuzana ndi chipani chake chokha koma achite chokhuzana ndi dziko la Malawi chifukwa anthu onse dziko lino ayimiriridwa ku nyumba imeneyi ndipo iyeyo ndi amene akutsogolera ndiye pafunika kuti maganizidwe yake ndi maonedwe yake azinthu akhale ndithu pamwamba pa zipani zonse kapena anthu onse. Chabwino tathokoza kwambiri George Phiri poti tambasulira ma qualities speaker. Tibwereno kwa anthu amene akupikisana nawo pa udindo umenewu. Wayana mwina ndisana apase mpata Suleiman Peter Dimba George Million ndaonanso kuti akondwani na nkhumwa apati khale nawonso pa line pa kulankhulana nawo. Timafuna utaunikira anthu 4 amene akupikisana nawo pa udindo umenewu. Mwina ndi anthu otani, ma backgrounds awo ndi otani? Poyamba ndimafuna ndizinena kuti kumana nkhumwa awotu nde takhala tikuyesesa kuatumizira ma message kwayimbira mafoni koma zakhala zovuta kuti tilumikizane nawo, so ngati zatheka last minute ndekuti tayamika kuti khale limodzi ali ready ndithu tikhoza kukhala nawo mu program uyi. Tayamika kwambiri. Choyamba mwina tiyambire ndi iwowa anankhumwawo. Anankhumwa monga tikuwadziwira bwino ndi munthu onena kuti wakhala mnyumba ya malamulo matemu angapo, ndipo iwowa kwambiri akudziwika ngati phungu amene ali wa DPP kwa nthawi yayitali, komanso anakhalapo minister la ma opposition angapo nthawi ya imene chipani cha DPP chinali mboma kumbuyoku. Koma iwowa kwambiri kuchokera ku Mulanje Central mu chaka cha 20 ningoti DPP itatuluka mboma, that was 2020. 2020. Tunaona kuti panali kusagwirizana ndi atsogoleri na mchipanipo pa nkhani ya udindo ndi kuyendesa chipanichi. Iwo ankafuna kuti nawonso apasidwe mwayi oti atsogolere chipani cha DPP. Ndiye tisatenge nthawi mukudziwa amene zinathera kuti mapeto ake anasachosedwa mchipani muja ndipo anakayambisa chipani chawo cha PDP. Iwowa in terms of background ndi munthu onena kuti ngodekha, ndi munthu oti anthu amamudziwa zonena kuti amati foot soldier, ndi munthu oti ngwandale on the ground. Anayima nawo ngati presidential candidate pa chisankho cha 16 September ndipo sanapeze mavoti ambiri kwenikweni, koma he managed to secure member of parliament umenenso amaupanga return. Anakhalapo leader of opposition controversially so nthawi ina. Anakhalaponso ndithu kumeneko maudindo osiyanasiyana ku DPP. So he has been a leader and anali close minister, anali senior minister mchipani cha DPP. Mwina iwowa ndiyankhule motero. Ndikachoka kwa anankhumwa then mwina tipite kwa Samia Suleiman. Samia Suleiman ndi munthu mmodzi amene wakhalapo usogoleri malo osiyanasiyana, makaso ku chigawo cha mpira taonapo kuti anayendesapo zokhuzana ndi BDFL, I think na Blantyre District Football League anachitapo, komanso ku Sulom panali some controversy, koma ni munthu onena kuti amadziwika bwino kunena kuti has taken part in terms of development of sports, maka football Malawi muno, maka chigawo chakumwera. Komanso iwowa amachokera ku Blantyre ndipo constituency yawo ndi chaigawa kumene chauko cha ku BCA kuja, ndi kumene amachokera. Iwo akhala munthu amene wathandiza kwambiri chipani cha DPP maka pamene chipani cha DPP chinali mu opposition. Ngati pale munthu mmodzi amene ku parliament amayankhula nkumayigwedeza boma la Malawi Congress ndi Tonse Alliance anali iwowa Samia Suleiman. Nkhani achimanga amati akatayambe nkhani ya nyamata opita ku Israel akatayambe, ndi anali munthu mmodzi wa mavuvu ndithu. Ndipo ndikumbukira kuti nthawi imodzi mpaka anawatulusa iwowa kuti anawapasa suspension kuti asabwereso ku nyumba ya malamulo for some considerable period of time. Ndiye ndi munthu oti ngodziwika, ndi munthu oti even pa kampeni anagwira ntchito yonena kuti DPP ambiri amanena kuti anawathandiza kubweresa ndithu victory to the party poendera madera osiyanasiyana mdziko muno kupangira kampeni chipanichi. Mu chipanicho iwowo ndi munthu oti is definitely influential. Tikakamba kunkhani ya Peter Dimba. Peter Dimba ndi wa Malawi Congress, ndipo Malawi Congress yachita endorse atakhala ndi caucus mamembala a parliament, ma MP, MCP anagwirizana kuti atenti sankhe mmodzi pakati pa Akawale amene onse amaufuna udindo. So Akawale anapikisana ndi Dimba ndipo Dimba anapambana masiku omwewa apitawa. Ndiye iwowa nda phungu akuno ku Lilongwe, koma iwowa kambiri
ndi munthu oti wakhala ali wapampando wa bungwe lija kapena kuti committee ya legal affairs committee ku parliament kwa kanthawi ndithu ndi anachita resign kwa kanthawi kena pamene amazawasankha kulowa mu cabinet kukhala ngati minister ndithu anda ulamuliro wa Chakwera. Iwowa anthu ambiri amawatenga ngati kuti ni munthu amene amakonda kuyankhula mwina chilungamo posatengera kuti ndakongolesi. Ndionena izi fanena kuti panali nthawi ina yake imene mnyumba ya malamulo amayankhulana ndi zosusana ndi zachipani chawo. Ndipo anthu ena samaonera ukondwa within the party. Ndiye ena amanena kuti koma he's fair headed. Background yawo ndithu ndi munthu mmodzi onena kuti anapanga study za finance. Tikachoka kwa Adimba Amalawi Congress ndekuti tipite kwa George Million. George Million na George Million ndi iwo makamaka ali ngati more of an independent person. Koma nzanga nayankhula nawo pena pake akuti anali very confident kumanena kuti inetu chinthu ichi ndikutenga. Ni munthu onena kuti andi school yake ndithu yodziwika. In fact first degree yawo ndi ya zamalimidwe amene wanali ku skulu ya zamalimidwe. Ndiye timva zambiri okha kamayankhula koma kwambiri ndi munthu onena kuti pali news imene atiuze a George Million zikuoneka ngati kuti zikuoneka ngati chachikulu china chake chachitika. Ndiye tiamve pompano ukamalizitsa tiyapase mpanda oyambirira iwowa kuti atiyankhule kwambiri. Koma aphungu ali ndi mwayi wokuti lero akasankhe ife sitikuwasankhira akasankha okha. Onsewa nda Malawi, onsewa ndasogolera, onsewa anapambana MP. Tikuwafunira zabwino zonse. Timve program ya lero ya kulinji kuti ndi ndani amene somphenya ofuna kuthandiza parliament yathu. Chabwino ndathokoza kwambiri Wayana Chunga. Lero nde mukoneka kuti mwabwera ndi moto ndithu anthu amwe afotokoza bwino. Ndikukhulupirira kuti Amalawi kunjaku amvetsetsa kuti kodi tikamakamba za Suleiman akondwani na nkhumwa a Peter Dimba a George Million ndi ndani. Amalawi aziwa bwinobwino. Ndibwerenso kwa inu posachedwa koma titamva uthenga umene abwera nawo a George Million kuti kodi abwera ndi uthenga utani mmawa uno. Afuna tizizimutse motani. Mwadzuka bwanji olemekezeka a George Million? Mundimva George Million? Leya ndikukumva. Ndadzuka bwino, wadzuka bwanji Leya? Ndadzuka bwino. Mwakonzeka masana uno? Leya ndakonzeka, ndakhala candidate ekayo oima pakati ndinayeneka kukhala referee. As a speaker you are like a referee in the house. As an independent candidate, the only one with the highest potential kukhala referee Oscar Kondera. Koma ndili ndi announcement ku dziko la Malawi. Ndemwina musa natipase announcement imeneyi timafuna tidziwe kuti why you contesting on this position. Inuyo mukuona kuti muli ndi kuthekera kotani kuti mpaka namukhoza kukhala speaker wa nyumba ya malamulo kuyambira pano pa 2025 mpaka na 2030. Layana komanso apiri afotokoza ma qualities kapena ntchito kapena zinthu zomuyeneresa munthu kukhala speaker. Ine ndili nazo zonse zondiyeneresa kukhala speaker. Chimene chimavuta mnyumba ya malamulo ndicho kuti maspika athu akhala maspika okondera zipani zawo. Ine George Katunga Million ndidawina mu 2019 komanso 2025 pa 16 September ndinawina ngati phungu oima payekha. Motero kukhala speaker mu nyumba ya malamulo ndiye kuti simbingakondere chipani china chilichonse. Tionesesa kuti zimene anthu azikambirana zikhale zothandiza Amalawi mosayang'ana chipani. Koma zikumveka ngati mwathawa atu mwayiopera patali. Tatifotokozereni zona zenizeni zokuti bwanji. Sindinayiopere patali koma mmadziwa nthawi zina ndi bwinonso kusamala maubale. Kumawaku ndimafuna no muyambe kufotokoza bwinobwino kuti ndizoona kuti mwathawa simupikisana nawo ngati speaker masana uno. Leya masana uno sindipikisana nawo. Nditachita zokambirana ndi aphungu wena ambali ya DPP ndasintha maganizo sindikuyimanso masana uno. Masana uno ndi ukavotera Samie Suleiman wa DPP. Mwamva nkhaniyo Achunga? Nkhaniyo taimva ndithu endorsement yopita kwa Samia Suleiman at DPP taimva ndithu.
chimene chakupangisani mwati kuti mupange withdraw mwati munachita zokambirana zimene zizi chinapangitsa kuti mpaka namufikepo kuti ayi basi support yanga ipite kwa Samia Suleiman ndi chani fati mamva kuti nyumba ya malamulo kumachitika zambiri pena udyetsana chibanzi kuti ayi eni kandalama akapanga withdraw pangani motere what has really happened we want to understand this Malawians. Ndinene kuti nkhani ya banzi ichotseni kulibe banzi ina iliyonse imene million wapatsidwa million wachita kampeni ya smart ndipo million was ready to win koma mukukambirana kwathu tinaunikira kunapezeka kuti anthu atatu ochokera Southern Region Samia Blantyre million yakuyankhula Palombe Kondwani Nankhumwa Mulanje tonsefe timakanganira pa uspika ndiye mukukambirana tinaona kuti zimenezi sizikupereka chithunzi chabwino kuli bwino enafe tipatukepo tiapase mpata wina uzapezeka mu 2030 koma pata kali pano million akukasapota candidate wa DPP amene ali Samia Suleiman. Chabwino takuthokozani kwambiri wayana ndisana apange release kuti aende kuti sakufunikira mu conversation yathu iyi tisiyepo anthu atatu mwina ukhoza kukhala ndi funso lililonse. Ayi ine kwanga ndikungothokoza kuti apezeka mpulogalamu iyi koma mwina mwachidwi nkonena kuti munanena kuti speaker wa parliament samene omakhala wotengera mbali ndiye ndikudabwa kunena kuti Samia Suleiman ndi achipani cha DPP inuyo pamene posimu kuzisusa chifukwa nokha manena kuti wa independent ndi amene ali better placed chifukwa chonena kuti alibe mbali kwenikweni koma apa muziphatika ndipo mufuna munthu amene ali kumbali ya chipani pamene pasimu nazisusa mukayang'ana makandidate onse atsala pamenepo Kondwani Nankhumwa Peter Dimba Samia Suleiman onsewo ndi azipani palibe nalipo wa independent ndinedeka koma pofuna kumvesesana nchifukwa ndapereka mpata wa Kondwani Nankhumwa komanso Samia Suleiman from the Southern Region kuti ayimirire region imeneyo pakupikisana mpikisano umenewo ndiyeno ndikanachita endorse wina aliyense pamenepo ndekuti akadakhala wachipani koma chipani chimene ndasankha kuti ndichite support chipani chimenenso pang'ono ndili affiliated to ndi DPP ndifanye ndikusapota Samia Suleiman chifukwa mu kampeni yanga yonse so linali kuti simukuzitsutsa in terms of independence simukuzitsutsa ndingomalizisa leya ndilole ndimalizise leya malizani koma ndimafuna muyankhe mmene funsolo lilili musachite kuzungulira motero chifukwa cha nthawi ndayankha kunena kuti anthu ena onsewo amene ndinayeneka kuwachita endorse one ndi achipani that's number one number two ndionena kuti mu kampeni yathayi ine ngakhale ndi mayima pandekha ndinali ndi president amene ndimamuchitira campaign president ameneyo ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndamuchitira campaign ku constituency yanga so amene akuyimira chipani cha Professor Arthur Peter Mutharika ndi Samia Suleiman nzosadabwisa tsopano kuti ndimuchite support Samia Suleiman. Chabwino tathokoza kwambiri tikupangeni release George Million kuti mutha kupita tadziwa kuti munayesera koma mwazitaya mwathawa ndipo ndazitaya koma candidate wanga awina Samia Suleiman lero 2 o'clock masana zikomo kwambiri leya zikomo umo ndi mmene tayankhulira ndi George Million azitaya amenewa apita tasala ndi makandidate atatu Kondwani Nankhumwa achipani cha PDP Samia Suleiman achipani cha DPP komanso Peter Dimba achipani cha MCP tikupaseni moni olemekezeka Kondwani Nankhumwa mwadzuka bwanji ndadzuka bwino munasowa atu pakatipa aya ndilipo ndito muli Malawi muno ndithu ambiri ndilipo chabwino takuonani kuti you are now contesting on the position of Speaker of Parliament
why are you contesting on this position? Ndi chifukwa chani mukupikisana nawo pa mpando umenewu wa speaker? Ndi upatseni mphindi ziwiri. Chachikulu chomwe ndikuyambirira kaneta ndikuti ndichipereke kudziko la Malawi kuti ndipitirize kutumikira dziko la Malawi magawo ena makamaka gawo la uspika wa nyumba ya malamulo. Mukudziwa ino kuti ndakhapo maudindo osiyana-siyana mboma kuyambira ku parliament mwake makomiti osiyana-siyana kupanga chair nachipangapo chair committee ya media and communications, nali member ya public account, nakhapo member ya defense committee, komanso ku executive arm of government. Ndakhapo ndithu ndina yona khandiza kunja ndina yaza mademo ayino ndina yaza malimide ndina yaza salisankani komanso ndina yaza kopa alendo kuposa nakhapo nyumbayi ngati wachiwiri kwa mkulu woyendesa ntchito nyumbayi deputy leader of the house nakha leader of the house kutoka hapo ndimwe ninabwera tsopano kukhala leader of opposition omwe ninalekezera pamene timapitano kuti sankho ichi chikubwera papati chomwe chatha papati cha 2025 ndiye ndikuona kuti no kutatira zimenezi ndikanakondanso ndilichidi kuti tiyese mbali ina kuti nditumikireso nyumbayi yapanopa osati ngati leader of the house kapena maudindo ena koma ngati speaker wa nyumba ya malamulo. Chabwino takumvani bwino lino ndithu mmene mwayendera komanso kuthekera kumene muli nako. Mukuganiza zokuti what impact can you bring mu nyumba ya malamulo muja inuyo mutasankhidwa kukhala speaker wa nyumba imeneyi? Aja olemekezeka amilioni ndimamvetsera bwino amanena kuti nyumba ikuti iyende bwino akufunika kuti pakhale speaker osakondera osayang'ana mbali nchachidziwikire kuti pamene takhati kuonera mbuyomo speaker akakhala ochokera ku chipani chonkhali chili ndi ma MP yake nyumba ya malamulo akamapanga zinthu zina amayamba kai wayang'ana chipani amamba kai wasondera ma MP ambali yake asanaone mbali zilake koma ineyo ngakhale ndili wachipani mmene mukudziwira koma mudziwe tsopano kuti no kuchipanicho nyumba mwendilimo ndekha ngati MP sonza kuti no ndizakhala ndinthawi yoti no ndiyang'ane achipani changu kumano ndikatenga chipani nyumba ya malamulo ngati chinthu chimodzi ndikubweretsa mgwirizano weniweni nyumbayi komanso nyumba ya malamulo ija ndi nyumba yena kuti ikuyeneka kugwira ntchito bwino si nyumba yena kuti battlefield si nyumba yena kuti ndi boxing kuti anthu azimenyana azikangana azipanga zinthu zina zochotsa ulemu koma ndi nyumba ijelenga kuti no it has to be a house of order, decorum and dignity. Ine ndikudziwa kuti no ndikuthekera kumweretsa mambali zonse zosiyana maganizo pamodzi ndikuonetsetsa kuti no ngati pali kusiyana maganizo mbali izo zikambirane ndikuthesa kusiyana maganizo kumwamtendere. Chabwino. Tathokoza kwambiri ndakupasani 4 minutes kuti muyankhe mafunso awiri amenewa ndi mmenenso ndichitire kwa makandidate ena wayana chunga tisanapite kwa candidate wina wamva mmene alankhulira anankhumwa ukhoza kukhala mwina ndi funso. Anankhumwa sindikudziwa kuti chimene chikulimbisani mtima ndi chani kuti ma MP maka amene ali achipani cha DPP amene aliponso wochuluka kuti atha kuvoterani tikayang'ana za mbiri imene munali nayo ndi ubale ndi chipani chimenechi pofikira mpaka na kukuthamangisani ku chipani chimenecho. Do you think my MPs at DPP komanso my independent amene azichita align ndi DPP kuti they can favor you for this post? Ndimene ndayankhulira nawo anthuwa ndimene ndachitira campaign komanso kutengera kuti ndimene ndinakhalira nawo nyumba ya malamulo kugwira ntchito zosiyana-siyana
anthuwa ali ovomera kutandipatsa mavoti ndinene pano musabisa mawu kuti DPP titenga kwalitu mavoti ndithu tuka malinga limene atapangira ndayankhulira nawo ndachezera nawo anasiyana chachikulu kandi kwa MCP titengako kuma independent titengako chachikulu chomwe chikutipatsa chilimbikitso chonena kuti no voti kubwerayi ndi voti amali secret ballot voti yachinsinsi tukakhala kujonena kuti wachipani chakuti wavotera wakuti ndinoti timpange chipulimani kana timuopseze kapena tithane naye ayi imene ndi secret ballot ajiyesakakandi ukulu osaka munthu yemwe achafuna kuti no ayendetse nawo nyumba ya malamulo. Chabwino pano tipite kwa Peter Dimba. Mwadzuka bwanji Peter Dimba? Tadzuka kaino chomwe. Tadzuka bwino. Tathokoza. Maonetsa kulimba mtima kwanu kuti mukhoza kupikisana nawo pa mpando umenewu wa speaker wa nyumba ya malamulo. Chifukwa chani mwalimba mtima inu ngati Peter Dimba kuti komatu ineyo ndichinyamula chinthuchi ndikapikisana nawo pa udindo umenewu wa speaker? Tathokoza, ndizoonadi kuti ndalimba mtima kupikisana nawo ndipo siti kungopikisana nawo koma chinthuchi leya ndinyamula masana wano kutero kuyambira lero masana wano dziko lino speaker akhala ineyo ngati Peter Dimba, member of parliament wa Kulongwe Phirira Njuzi. Ndinene motere kunena kuti choyambirira mudziwe kuti poyamba zinkamveka kuti olemekezeka Beni Phiri ndi amene adakhale speaker kuchokera ku bomako komano anapangidwa withdraw. Akanakhala chimene amene ajawo ifeyo tonse timasapota amene aja because ndi munthu amene ndikuthekera koyendesa nyumba ija with impartiality chifukwa ndi munthu level headed komanso sober minded. Chifukwa mudziwe ichi kuti nyumba ija ndi yayikulu kwambiri, it's an arm of government. In fact maiko ena speaker amamuli president ngati ku Zambia ndi president wa legislature. In fact malamulo mudziwe kuti muli ndi 2 minutes yo kuti mutifotokozere kuti ndi chifukwa chani mwapanga contest pa udindo umenewo ndipo mwasala ndi a minute 30 seconds, so use your time. Ndipo kwambiri number 1 is technical competency. Ikuyenera usankha munthu amene ndikuthekera kuyendesa chinthu chija. Technical competence imabwera chifukwa experience komanso sukulu ndiyofunika chifukwa sukulu imathanso kubweretsa knowledge kuti munthu akhale odziwa bwino pamene akuyendesa chinthu chija. When you talk of experience, ndakhala kwa chairman wa Legal Affairs Committee, iniyo ndi mboni imene nayendesera committee ija kuinyamula ngakhale profile yake komanso kuchita zinthu zogwirika ku dziko. Number 2, speaker atu ndi munthu amene aziyang'anira aphungu pa parliament paja komanso ngakhale members of the secretariat. Therefore he has to have people management skills, and kuti munthu akhale manager wabwino wa anthu nkhani yake makhala character yake conduct yake. Ineyo have a proven track record kuti ndine munthu amene ndilibe questionable character. Choncho ndikhoza kuyendesa nyumba ija bwinobwino. Number 3, nkhani ndi objectivity. Ineyo moyo wanga wonse ndimaonetsetsa kuti ma interest a dziko lino la Malawi akhale patsogolo over ma interest anga kapena ma interest a zipani zonse sizikuyenera kukhala ndi ma interest oposa dziko lathu lino chifukwa dziko lathu ndi lalikulu kwambiri kuposa zipani zathu. Iniyo ndinu mboni kuti ngakhale pamene nali chairman wa Legal Affairs Committee I made sure kuti ma interest a dziko linoli zofuna za Malawi zikhale patsogolo even kuposa zofuna zanga kapena zofuna za chipani changa. Therefore ineyo ndikuona kuti ndikuthekera kuonetsetsa kuti nyumba ija iyende bwino. Komanso number 3 nthawi yanu Peter Dimba yatha ndikupemphani kuti muzigwiritsa bwino ntchito nthawi yanu. Mukuona kuti mukhoza kubweretsa impact yotani mutapita ku nyumba kuja ndi ukakhala speaker? Zikomo kwambiri. Choyambirira ndikuonetsetsa kuti ndikuyendetsa nyumba ija without impartiality, kukondera kwina kulikonse. And ineyo as I've already said ndili ndi experience komanso ndi track record ya objectivity kuonetsetsa kunena kuti zofuna za Malawi komanso ma interest a dziko lathu la Malawi akhale patsogolo kuposa ma interest ama individuals kuposa ma interest a zipani zathu. So ndikuthekera kumeneko ndipo impact imeneyo ikhoza kuthandiza kwambiri kukweza chitukuko cha dziko lino makamaka pokhudza ku malamulo a dziko linoli. Komanso ndinene chotere pano kunena kuti ngati speaker ntchito inanso ndionetsetsa kuti tikusamala welfare
ya members of parliament komanso members of the secretariat. Ineyo ngati speaker ndikasankhidwa masana ano ndionetsetsa kuti ndipanga advance nkhani ya welfare ya members of parliament komanso members of the secretariat. Chikulu kwambiri chemwe ali muli apa nchonena kuti ineyo ndikudziwa kuti ndayitanidwa ku service ya dziko, ndipo ndikuchokera mu 2014 pamene nawina ndinali independent kana kubwera mu Congress Party, ndadutsa mosiyana-siyana mpaka kukhala nduna. Ndili ndi experience yoyenera pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya nyumba ya malamulo ikupita patsogolo mosakondera mbali ina iliyonse. Chabwino, takuthokozani kwambiri. Wayana Chunga uli ndi funso kupita kwa Peter Dimba wamva mmene alankhulira chifukwa chimene akufuna kupikisana nawo pa udindo umenewu komanso kusintha kumene angabweretse mu nyumba ya malamulo. Funso lililonse Wayana. Adimba, anthu amakuyamikirani kuti munthawi yanu matha kususa ngakhale chipani chomwe chanu chomwe chikakhala kuti mwina simukugwirizana nazo zimene anthu amchipani cha mapanga kapena usogoleri wake, koma inafikapo nthawi yonena kuti muli wamkulu wa bungwe lija la Legal Affairs Committee munatula pasi udindo. Ndiye anthu nkumanena kuti kodi ngati munafika pozithawa ku komiti nanga usipikawo zikazakhala kuti zatentha simukathawa? Tsopano ndikine chonchionera kuti circumstances, situations ndosiyana. Ndinapanga resign ku Legal Affairs Committee ngati protest ya zimene zinachitika pomangidwa kwa Director General ACB Maiji Zuma. Zimene zitu maiko onse otsogola ndi zimene atsogolera amapanga chifukwa zimakhala ngati kuti ukupanga protest pa zina zake zolakwika zimene zachitika. Ineyo nkuona kwanga ndi amalawi ambiri zimene zinachitika zija zinali zolakwika, ndipo ineyo ngati chawo Legal Affairs Committee ndi amene ndimang'anira ACB. Ndiye timafuna kuonetsa kudziko komanso makamaka kuboma kuti zimene zachitikazi ineyo sindikusangalala nazo, sindikusekera nazo. As a result, I'm not part of it, therefore I'm stepping aside. Ndiye imeneyo sinkhali kuti usifika ungazitaye nyumba itatentha. Ineyo achimene I'm very level-headed and sober-minded and very strong person. Bwanji simunalimbe mtima kuti ndigwiritsa ntchito udindo wanga kuti ndisinthe zinthu. Mwatifotokozera apa kuti muli ndi kuthekera kosintha zinthu zina ndi zina mmene zingayendere mu nyumba ya malamulo. Bwanji simunalimbe mtima muli ku komiti imeneyi kuti ineyo udindo mmene ndinawo ndigwiritsa ntchito kuti zinthu zokhuzana ndi Amartha Chizuma ziyende mwachilungamo? Nthawi imeneyi kuti tipange resign kuti Amartha Chizuma atamangidwa, I don't think there would be another way kuti asamangidwe chifukwa situation iyo kumangako anatamanga kale. So panalibenso kugwiritsa ntchito udindo kuti asamange, anatamangidwa kale. Number 2, mwina mukudziwa ndili chairman wa Legal Affairs Committee. I tried as much as possible kuti ndisinthe zinthu. As you are speaking now, the Corrupt Practices Act CPA tinayisintha pansi pa utsogoleri wanga. You remember mnali provision enena kuti ACB isamapange prosecute anthu pokhapokha ilandire consent kapena chivomerezo kwa Director of Public Prosecutions. Ineyo ngati chairman wa Legal Affairs ndinagwiritsa ntchito udindo wanga ndikupanga private members bill ndikusintha zinthu. Kutanthauza kutiso ndili ndikuthekera kogwiritsa ntchito udindo kusintha zinthu kuti zikomera Malawi. Chabwino, takuthokozani kwambiri Peter Dimba. Tibwere kwa Samia Suleiman. Mwadzuka bwanji olemekezeka? Ndadzuka bwino kaeno Leya? Ndadzuka bwino. Ndithu. Mwaonesa kulimba mtima kwanu kuti mukhoza kupikisana nawo pa udindo umenewu wa speaker. Ndikunyamula ndithu chinthu chija. Ndikukamba za nyumba ya malamulo. Nchifukwa chani mukuona zokuti inu ndiye oyenera kukhala pa mpando umene uja wa speaker? Leya, ndithokoze kwambiri kwambirira Honorable George Million Lukumbutseni kuti muli ndi 2 minutes kuti mukhoza kuyankha funso loyambali kuti why are you contesting on this position? Ndithokoze kwambiri Million popanga chiganizo chimene apangacho. Chiganizo ndithu chabwino, ine ndikuyamika. Ine chimene chandipangitsa kuti ndivomere kuima nawo pa speaker, 1 ndicho kuti uspika ku parliament tiyenera kuti tibwezerese integrity ya nyumba ija, ulemerero wa parliament ubwerere, komanso ndikufuna ndilimbikitse nkhani ya oversight. Mukudziwa inuyo kuti ndimalimbana nazo ndithu za oversight. Ndi priority yachime kuti makomitiza anga parliament
akhale strengthened, apangidwe resourced bwinobwino, agwire ntchito yoyang'anira boma kuti boma likuyendesa bwanji zinthu zake. Ndi manenanso dzulo kuti nduna zimene ziti kusankhidwa kumene zisamale kwambiri ndi parliament ya nyuwani chifukwa tikhala tikuamaka kwambiri. Mabajeti athu onse amene akuzera ku parliament amene tikuwapatsa ife tionesesa kuti ndalama zimene zikafike kwa Malawi zikagwire ntchito yoyenerera. Ndimafunanso ndingonena apapa kuti tisamanamize a Malawi. Ine ndakhala member wa Legal Affairs Committee for 5 years. A million wanandipeza ku Legal Affairs Committee. A million sanasiye udindo chifukwa cha Massages Zuma. Anasiya udindo chifukwa yoti sana aike mu kabineti. Ananyanyala. Iwowa afikira kutuluka mboma ndi a president awo ali nduna. A million kapena Adimba. Mugamba zapita Dimba. Sorry, Adimba, sorry. Masala ndi 10 seconds kuti 2 minutes yanu ite. Adimba afikira kutuluka mboma ndimozi ndi chipani chawo chifukwa choti Malawi sanasanga zimene amachita. Iwowa ali chair wa Legal Affairs Committee kwapitwa malamulo osakondera Malawi kuzera ku Legal Affairs Committee. Ife tinkaletsa iwo makakamira. Olemekezeka Asamia Suleiman, nthawi yanu ya 2 minutes. Ndikupereka nthawi yofanana. We want to give a fair opportunity to all the candidates. Tikubwera kufunso lachiwiri. What impact are you going to bring in parliament if you are chosen to be Speaker of Parliament? Mubweretsa usintha kutani mutasankhidwa kukhala Speaker? Ine ndifuna kuti parliament ikhale independent. Izigwira ntchito mosa yang'ana mbali komanso ntchito yathu yayikulu ndi oversight imeneyo ndiye ndiyikakamira kwambiri. Mukuziwa kale zachiphuphu sindikonda, ndimafuna chilungamo, ndimafuna Malawi aphindule ndi maprogramu amene boma kapena parliament ikupanga. Asamia Suleiman mukutimva? Zikuoneka ngati network yativuna. Technical tatithandizeni kuti Asamia Suleiman abwererenso pa line ipa. Wayana wamva mene ayankhulira ma candidate atatu. Tisana pase mpata kuti alankhulane. Ukuona kuti mukulankhula kwawo akulankhula motani? Ndiokonzeka kunyamula chinthu chimenechi ma candidate onse atatu. Makandidate onse atatuwa akuoneka kuti sikoyamba kukhala nyumba ya malamulo, the inde experience. Onse wanso ndaonena kuti the sounding confident alisa kuoneka kuti akuzikhulupirira kuti apambana masana wanu. Komanso mukawaona onsewa akumaona kuti atenga chibakera chimene akumaponya mwanseli kwa wina kuona kuti koma uyuyu ndikuona kuti ngofoka sangapambane ndi ine chifukwa cha zifukwa izi. Taona Adimba akuyankhula zokomesera mbali yawo, taona Asamia Suleiman akukomesera mbali yawo, komanso taona Nankhumwa akukomesera mbali yawo. At the end of the day, chimene chitachitike masana ano nchonena kuti poyamba kuti upambane, uyenera kuti anthu achipani chako akuvotere ma MP. Chifukwa nkotheka kunena kuti kukuyika ngati candidate wachipani, koma anthu achipani chako osakukonda. Chifukwa mwina amafuna munthu wina. So that one they have to make sure they should secure the majority vote ya ma candidates achipani chawo, number 1. Number 2, wayenera kuti ukachite encroach kuma independent. Kama independent alipo ochuluka, ndipo sungachita avoid pa nkhani imeneyi. Mwayenera kuti mukaloweko. Nde kachitatu pali awa sopano achipani chinacho. So ngati Nankhumwa ayenera kuyesesa kuti aku MCP ndi aku DPP awavotere. Awa Adimba ayenera kuti aonesese kunena kuti aku DPP ndi ma independent awavotere. Asamia Suleiman ayenera kuti aonesese kuti aku MCP ndi ma independent awavotere. Because it's a game of numbers. Chisankho sikuyankhula. Chisankho si campaign. Chisankho ni manamba. Utopanga campaign yabwino koma ngati anthu sana kuvotere umalephera.
Chabwino. Tathokoza kwambiri Wayana Chunga, ndimafuna ati afotokozere amene akutimvera pakadali pano komanso amene akutitsatira bwino lino pa Times 360 kuti programuyi tayipanga extend itha pa 8:30 chifukwa tufuna tipereke mpata kuti ife Amalawi tiadziwe anthu amene akupikisana pa udindo umene wa speaker komanso tiapase mpata kuti atiuze kuti ndikusintha kotani kumene iwo abweretse akakhala speaker. Nde tinene kuti program yathuyi tiyimalize 8:30 lero pa 29 October 2025. Tipite kwa mtolankhani wathu Osman Kaliati, zikuoneka kuti kumeneku wakonzeka, tingomva kuchokera kwa Malawi kenako tipitenso kwa makandidate athu. Wadzuka bwanji Osman Kaliati? Leya kuno ndadzuka bwino kwambiri, ndifise kumeneku planta kuti kwa bwanji. Kunonso kwa chabwino, tacheza ndi Amalawi amene uli nawo pamenepo. Okay, chabwino hapa ine ndili ndi Amalawi awiri atatu amene afunepo ndemanga zawo pa nkhani yokhuzana makulitezi komanso kuti amene akuna kukhala speaker wa nyumba ya malamulo. Mwina choyamba munthu wamkulu mkuzonza kuzinaliza. Ndi Amini Panganani kuchokera kuno kusalima. Mwina nkhani ndimene itu tinati munayipitsira mwachidwi ndithu. Nkhani yake ndi kodi amene akuna kukhala speaker wa nyumba ya malamulo kuna khala ndi makulitezi otani. Ku nyumba ya malamulo amene akufunika ngati speaker ineyo makandidate osali pamenepo ndikuona amene akhozotithandiza kwambiri, amene akhozoyima ndithu kukovetidi maqualities ndi Selman ndi amene akuti ali maqualities abwino. Ndiye timakamba kuona kuti maqualities ya speaker wa nyumba ya malamulo akuna kukhala ndi maqualities ati ndi ati, ndipo amene akwena panthu atatu amenewa Anankhumwa, Adimba komanso Suleiman amene akuna kukhala ndi kuti ndipo mutchule maqualities awo. Solomon kote mbira ndione kuti akhalapo ku parliament kwa nthawi yaitali ndipo ali ndi experience ya kugwira ntchito kumene akuzidziwa. Solomon ndi munthu oti sagwedezeka pa chinthu china chilichonse, po munthu oti ali ndi ndalama kale, si munthu mphawi yayi. Amene atikasankha mphawiwa ndi mmene zinthu zimene zikutivuta makoto ake ndi amenewo. Leya mmene ndimene ndankhala ndi mmodzi mwa Amalawi kunoko ndiye ndifuna ndionjese munthu mmodzi amene akuna ikepo ndemanga zake ankhani kuti maqualities akhale otani komanso munthu ake akhale kuti mwina munthu wamkulu nkhani ndimene mwayipa bwinobwino tikamba zona kuti nda Samia Suleiman achipani cha DPP ndiso ndi Peter Dimba amene ali achipani cha MCP ukuti ndi Akondani Nankhumwa amene ali achipani cha PDP. Tine kuti kwenikweni muna kuti munthu akhale speaker wa nyumba ya malamulo akwena akhale ndi maqualities otani. Munthu speaker kuti akhale wa nyumba ya malamulo ayina kukhala munthu ofatsa wodekha, asakhale ndi mbali, aziyang'anira mbali zonse kuti dziko likho kuyenda bwanji. Koma akakhala ndi mbali yokondera kuti ineyo kwati andisangane wa DPP zinthu zake sizingayende bwino, koma azikhala wokonda anthu onse imene tingayankhulire. Okay, ndibwe tine kuti panthu atatamita tchulawa Samia Suleiman, Peter Dimba komanso awa Akondani Nankhumwa amene mukuona kuti akuzikhala phungu wa nyumba ya malamulo akuzikhala ndani. Kwa ineyo mmene ndikuona kuti Samia Suleiman ndi amene akhoza kutithandiza chifukwa ti munthu uja amalimba pa zinthu zambiri mu parliament. Ndiye tikuona kuti amene ndi amene angatithandize, koma ena awa palibe chimene ndimaona apo cha zero. Leya ndilole kuti ngondipasa mpata munthu mmodzi omaliza weniweni amene ayeso ali ndemanga yake. Munthu wamkulu dzina lija. Ine ndi dzina langa Maxwell kuna kusalima. Okay, nkhani tu ikuveka bwinobwino kuna kuti tili nda Peter Dimba iso nda Samia Suleiman ukuti ndi Akondani Nankhumwa. Mwanthu atatu amenewa akupikisana udindo ufuna kukhala speaker wa nyumba ya malamulo ya dziko lino. Ndiye choyamba timafuna tidziona kuti kwenikweni muona kuti speaker wa nyumba ya malamulo kuti akatsogole chinthuchi akuna khale wa maqualities ati ndi ati. Speaker wa nyumba ya malamulo ayenera kukhala munthu wani kuti ndi olimba mtima komanso ndi opanda phuma. Komano ineyo umene ndikuonera mwapazi speaker ya malamulo ngati kuti kuthekera kuti kukhoza kukhala khale Solomon, chifukwa choti ngati munthu akukalowa ku nkhokwe ya chimanga koma akaona zinthu zowola ndiye kuti usonyeza kuti munthu uyo akuthekera kwa utsogoleri ali nako. Ndiye Amalawi ife ngati tingaphonye pa Suleiman ndiye kuti kazipweteka chifukwa tikuona kuti atipulumutsaso
kunkhani ya pamoto chifukwa iyeyo ndamene apangisa ku parliament kuti munthuyo akhale wa strong komanso parliament ngati namiwa ndiyeyo ndamene apangisa kuti dziko lino lichoke pamoto. Ndiye tikuona ngati unena kuti amalawi tiye timpatse Suleiman kuti chinthuchi timusapotere atithandize ngati amalawi ndi mmene tafinyikiranso ndi dziko lino ndi mmene zikuyendera palibenso munthu amene angatithandize oposa Suleiman. Leya mmenemo ndimene ndayankhula ndi amalawi awiri atatu kuno kusalima ikapo maganizo awo pa nkhani yokhuzana kuti phungu wa nyumba ya malamulo akhale otani komanso akhale ndani. Ndathokoza kwambiri Osman Kaliati chifukwa chocheza ndi amalawi kumeneko ukhale ndi tsiku lopambana. Ndathokoza Leya. Zikomo. George Phiri muli palaini pa? Chabwino. Peter Dimba foni yanu inaoneka kuti inaduka chifukwa cha network ndi anthu ena ambiri komano tikukuyimbirani timafuna tikupempheni kuti muyankhe foniyo kuti tikhale nanu mu programu iyi sitifuna kuti titaye munthu. George Phiri mwamva mmene alankhulira Malawi. Mwamva mmene alankhulira ma candidate amenewa atatu mukhoza kuyankhulapo zotani nanunso ndikupatseni mphindi ziwiri. Ma candidate onse amene alankhula ndithu zakukhosi kwawo komanso mmene akuonera kuthekera kwawo kokhala speaker wa nyumba ya malamulo. Koma ngakhale kuti sinagwirizane kwenikweni ndi mmene achitira George Million kuti achoka mu mpikisanowu nthawi isanathe achoka gemu ili nkati ndikanakonda akanakhabe mpaka kumapeto chifukwa iwowo amanena kuti kukhala oyima ngati phungu oyima pawokha amanena kuti ndi zimene zikhoza kuthandiza kwambiri kuti speaker wa nyumba ya malamulo azikhala oyima pawokha ndiye apereka mpata kwa Samia Suleiman tiyamike kuti chimene chiganizo chimene iwowo achipanga pawokha zimenezo zoyenera. Koma ineyo mmene ndamvera anthu onsewa atatu alankhulira ndikuona kuti nyumba ya malamulo ndi gawo limodzi la boma lofunikira kwambiri pa nkhani ya chitukuko cha dziko chifukwa mfundo za chitukuko zimakambidwa ku nyumba ya malamulo komanso malamulo kuti tione kuti malamulo awa anapangidwa mwachisazo anapangidwa kodi akuthandiza dziko lino kapena ayi ndipo tikanachita bwanji kuti malamulo akamapangidwa azithandizira kutukula dziko la Malawi. Ndi ndalama zambiri zimene dziko la Malawi launonga chifukwa chakuti aphungu a nyumba ya malamulo ndalamazo samazigwirisa ntchito bwino. Ndiye pakufunika speaker wa nyumba ya malamulo wamphamvu ndiwoti akhoza kumachita kalondolondo wa mfundo zimene zapangidwa komanso chuma cha boma chimene chikupita maunduna ndipo kuona kuti kodi maunduna awa ndalama zimene tapitisako agwirisa ntchito bwino pa zimene zimayenera kuti zigwire ntchito ndalamazi pamene papa pakuonesa kuti pafunika ndithu pakhale speaker wa nyumba ya malamulo wabwino wamphamvu wokonda dziko la Malawi amene akhoza kubweresa kumvesesa kuti kodi ndalama zimene tinachita allocate zimene zigwira ntchito bwanji ndipo ngati wina wake wazigwirisa ntchito molakwika kumeneko pafunika kuti malamulo agwire ntchito. Nde ineyo ndikuona kuti nkofunikira kuti aliyense amene angasankhidwe masanano kukhala speaker wa nyumba ya malamulo pa anthu atatu amene atsalirawa aonesese kuti ndalama zimene zikuperekedwa kudzera ku nyumba ya malamulo kupita ku maunduna ku madepartment aboma ndi kwina kotero ziyenera kuti zikagwire ntchito bwino. Ndiye nkofunikira kuti kwambiri George Phiri chifukwa cha ndemanga imene mwaperekayo. Tibweranso kwa inu posachedwa pompa. Timafuna Adimbaja amaoneka kuti amayimba pa technical tangotithandizani kuti mwapange ade pa foni pa tufuna tipiteno kwa makandidate athu kuti tafunse funso lotsatira. Wayana Chunga wamva mmene zikuyendera? Wayana Chunga
Yes, Leya ndikukumva. Wamva ndithu mmene zikuyenderamu, koma pamapeto pa zonse mmene unafotokozera muja kuti chisankho chikhale kwa aphungu masanawa, kuti kodi voti yawo ayipereka kwa ndani masana uno, amene asankhe iwo ngati aphungu kukhala speaker ndi ndani. Mmene mumatenthera mu nyumba muja, Adimba analankhulapo kuti nthawi yawo ina anatula pansi udindo, unafunsa kuti kodi mmene mumatenthera mu nyumba muja akapanga with stand speaker. Tinaonaponso inali nthawi ina yake speaker wina mpaka na mutatentha anapezeka zokuti zativuta. Ukuona zokuti zikuyenereka kukhala munthu olimba mtima motani kuti you can be able to withstand the pressure, the fire that comes in that house? Ndakondwera amene wayankhuliramo kuti pressure, koma pressure wake wamuyankhulaso mwa pressure. Tingochita qualify kuti anafotokoza kuti iwowa anasiya pansi udindo wawo pa mpando wa committee ya Legal Affairs Committee ku parliament chifukwa choti amasusana ndi zimene boma la Malawi Congress kumene iwo ali membala lidapanga nthawi manager powamanga Martha Chizuma amene ali wamkulu wa bungwe la lothana ndi ziphuphu ndi katangale la Anti-Corruption Bureau. Koma mwina kwango nsanga tifani waona ngati kuti tapase mwayi kwambiri anankhumwa Adimba komanso Suleiman kuti amene ayankhule chifukwa amalawi afuna ndithu kuti amve maganizo awo. Kwa ine kuti Adimba aja abwera pa line wayana. Chabwino, I think tapase mwayi amene wakuti ayankhule. Chabwino. Ndiyambe ndi apita Dimba pa amene mukupikisana nawo anankhumwa komanso Suleiman, alipo amene mukumuopa? Palibepo ineyo ndiwina masanawa ndipo ndinene kuti ukanakhala usindikuwina sinkanapikisana nawo udenda mstutu. Akondwani nankhumwa apita Dimba komanso Suleiman, alipo amene mukumuopa? Akondwani nankhumwa foni yawo ikuoneka kuti apa yachokapo, posachedwapo mpatibwererenso kwa iwo. Sitikufuna kuti tisiye munthu apa. Samia Suleiman, akondwani nankhumwa ndi apita Dimba, alipo amene mukumuopa? Palibe amene ndikumuopa, pajatu ine sindiopa zamanthazi napachika kalekale. Ine ndimangofuna chilungamo, andi chilungamo ndichokuti onsewa lero ndi agwetsa akonzekere ndithu kuvomereza masanawa ndikaagwetsa. Anayankhulapo Adimba kuti ati anakakhala benipiri iwowa nde anakaopa, koma poti ndinu sanaope, inu mukhoza kuyankhapo motani? Amene wandilankhule nawo mafrikolo koma kamandipanga congratulate. Think ndachimwene anga zithera ku congratulations iko. Koma pankhani ya speaker ali kutali amene wandiagwetsa ndithu. Adimba. Onse ndana nkhumwa omwe ndikuagwetsa masana pano. Apita Dimba kuti muli kutali kwambiri itu pankhani ya speaker. Zoona zake zakuti tsiku la lero lino mukhala ndi speaker wanyuwani ndipo dzina lake likhala inayo Peter Dimba. Wayana Chunga, wamva mmene alankhulira awa, tufuna tipereke nthawi kuti tiapange adi akondwani nankhumwa pa line ipo. Suleiman akuti apita Dimba achepa kwambiri pankhani ya speaker. Nawo apita Dimba akuti ineyo tu ndamene ndikhale speaker wa nyumba ya malamulo masana uno. Ine Leya Pepa, koma ndimafuna kuti mwansanga anthuwa takhala tikumva kuti ku nyumba ya malamulo anthu ma envelope ndi amene amavuta. Masiku ano kuti mupange decision ina iliyonse kumakhala nkhani ya lobbying. Ndiye kumeneko mapezeka kuti kayanda kuboma kama bungwe amaendesa ma envelope kuti bill iduse. Ati tima 200,000 timene timavuta. Tima 200,000. Ineyo ndifuna ndimvese kunena kuti makandidate athuwa ndi ndani pakati pa atatuwa amene wakonzeka ndipo ndi mfundo zotani kuti akathese mchitidwe umenewu. Chifukwa sitimalesa upanga lobe koma mchitidwe wakatangale ukumambiranso ku nyumba ya malamulo. Ndiye tikhala ndi dziko lotani ngati parliament ili pasogolo kumachita advocate zinthu mwina zosakhala bwino chifukwa chonena kuti iwo alandira ndalama kubesa ziko. Tiyambe ndi apita Dimba tayankhani funso limenelo.
Wayana zikuoneka kuti atekniko athu they are trying to bring back Kondwani Nankhumwa nde mwina makandidate wa sitingathe kulankhula nawo koma mongofotokoza amalawi kunjaku mwina atadziwa kuti kodi kusankha speaker aku kumayenda motani. Funso lanu lotilisunga ayankha akabwera pa line pa amalawi angomvetsetsa kuti kodi kusankha speaker kumayenda motani ku nyumba ya malamulo. I think in a very simple way chimene ndinganene chonena kuti ndi majority rule. This is asiyana ndi it should be 2/3 if I'm not mistaken. Ndipo chimene chenena kuchitika nchonena kuti mamembala akapita nyumba ya malamulo masana ano iwowa apasidwa mwayi onena kuti avote kuma mwachinsinsi. Amapangira mwachinsinsi chifukwa chonena kuti munthu akhale ndi ufulu wosankha munthu amene akumfuna kuti ayendese nyumba ya malamulo. Chifukwa takhala kuti nza open ballot nde ngozitu nanga mutani mukakhala kunena kuti sunavotere wako wa chipani chako ndiye ndi mwayi wapadera wonena kuti aphungu asankhe ndipo pamenepa akusankha ndi iwo amene ali physically present nyumba ya malamulo masana ano. So chimanganene mwachidule kwambiri ndi moteromo kunena tikwafunira zabwino zonse. Tathokoza kwambiri takulandiraninso na Kondwani Nankhumwa. Tetane ipamaduka chifukandi kuyenda ndiyena teta. Chabwino ndinafunsa funso kwa makandidate anzanu funso iliso ndifuna lipite kwa inu kuti pa apita dimba ndi Suleiman mukuopa ati? Palibe munthu kuopa. Palibepo? Palibe munthu ngati munthu kuopa umaopa anthu omwe akukavota osati kupikisana nawo. Ukavota uja amene ndiye bwana osankha. Choncho mukandifunsa za anthu anzangu ndi kupikisana nawo palibe ndi kuopa. Komanso iyo mukafunsa sakuza ndi mwazi kuti nawonso sakundiopa. Yomwe akuopedwa ndi munthu yemwe ndi MP yomwe ali okasankha speaker president ballot. Nkhani imene tinafunsa apa Wayana Chunga anabweretsa ndi nkhani yokhuzana ndi ma 200,000 sitikudziwa pano kuti rate itaufika bwanji ndikulifunsa funso lichonchi likuoneka mwachibwanabwana koma ndi nkhani imene imavuta kwambiri. Mabungwe osiyanasiyana kaya boma likamafuna kudutsitsa bilu komanso nkhani zina ndi zina mu nyumba ya malamulo nkhani imavuta ndi ya corruption. Inu ngati speaker mwakonzeka kukathetsa bwanji nkhani imeneyi? Tiyambe ndi Peter Dimba 2 minutes. Zikomo kwambiri. Number 1 tikuyenera kudziwa kuti lobbying is a standard practice in legislature. Ndipo mabungwe amene ndi ma interest pa mabill amene akudutsitsa nyumba ya malamulo amakhala ndi ufulu oyitana aphungu kuti akafotokozere nkhawa zawo kapena zimene akuganiza. Nawo mukamwitana phungu mwatekera kusalima mwamwitana ku Capital Hotel wachoka kunyumba kwake ndi zachidziwikire ndithu kuti mukuyenera kumbwezera kanga chete mwina kafiwelo olokonena kuti adyere dina kapena china chilichonse. I don't think pali chola kuya kwenikweni pa nkhani imeneyo. Koma I know what you're talking about. Nthawi zina they can literally mwina kupanga bribe aphungu kuti apange to line ina yake. Zimenezo ndiye zolakwikazo. Ineyo ngati speaker amenenso ndakhala kwa chairman wa Legal Affairs Committee oyang'ananso kwambiri nkhani ya fight against corruption. Ndizaonetsetsa kuti mchitidwe wa corruption wa bribery mu parliament uthe ndithu chifukwa zosayenera malingana ndi malamulo athu. Komano there is a thin line. Lobbying yoti mwaitana ma MP kamwatengera kusalima honestly mukuyenera kuapatsa transport refund kapena chakudya. Samia Suleiman mchitidwe umenewu muzaonetsetsa kuti mwauthetsa bwanji mutasankhidwa kukhala speaker masana uno? Ndinene kuti corruption ndi chinthu chimene chili chonyansa kwambiri mdziko mwathu muno. Ndithokoze kwambiri president athu kuti amadana kwambiri ndi corruption. Komanso ndi atsimikizira amalawi kuti ngati pali chinthu chimodzi chimene ineyo personally chimandinyansa ndimadana nacho ndikudya pamutu pa amalawi amene akuvutika. Ine ndionesesa kuti ma committees aku parliament apangidwa empower ndipo akupangidwa
akupasidwa zofunikira zonse kuti agwire ntchito yawo mwaukadaulo. Tifuna tikachita pasi budget manager muona zodabwisa ulendo uno tikufuna tiyisate mpakana pamene ndalama zakafika dipoyenera. Kodi amene wapanga zosokoneza ndani? Parliament ndi mphamvu yoyimika munthu amene wapanga zosokoneza. Mukuziwanso kuti corruption inafika pa west under boma limene lachokali. Ndiye ena kamanena kuti ayi ine ndinali chair wa ligo ndizathesa Katangale. Munali kuti mmene Katangale ankafika po Nyasa, inu muli nduna muli mkatikati. Ife tufuna tione zina, tufuna tikonze parliament, ma MPs onse azipangidwa treaty chimozimozi. Ma MP ena ambiri kuphatikizapo ine pa parliament paja after 6 years tisakumveredwa, tisakupangidwa treaty ngati ifeso ndife ma MPs. Zimenezo sindikuzifuna. MP aliyense akapasidwe ulemu, komanso nyumba yathu ya malamulo ipasidwe ulemerero wake. Pa nyumba paja mastafu akhala kumafika mpaka na 3 months osalandira ndalama zawo. Zinthu zimene zili zolakwika kwambiri, zinthu zimene zimabweretsa professionalism pansi, zinthu zimene zimathaso kuyambisa corruption. Ine ndikaonesesa kuti ngati institution yanga ndikayipange protect, ndikayipange defend, komanso institution yanga ikagwire ntchito mwa independent momasuka. Thokoza kwambiri Samia Suleiman. Apita Dimba ndisanapite kwa Kondwani Nankhumwa kwatuluka funso kuchokera kwa Samia Suleiman akuti mudali kuti ngati chairperson waligo osathetsa Katangale amene amachitika. Ndikupatsane minute kuti muyankhe. Thokoza yonso ndi mboni ya ntchito zanga zimene ndachita pa nkhani yoletsetsa kuthetsa Katangale. Ndipo ndinene pano kuti kuthetsa Katangale si responsibility ya Honorable Dimba okha amene anali chairman wa Legal Affairs EI. Koma ndi responsibility ya Malawi ina aliyense ku makoti, ku parliament, mu executive, komanso Malawi wa kumudzi kuti tonse tikuyenera kukhala kuti tagwirana manja kuthetsa Katangale. Koma iwo ali ndi umboni kuti mu chairman wanga wa Legal Affairs even kupanga resign ngati chairman kusiya udindo unoona wa chairman kunali kuyesetsa kulimwera tiyesetse nawo kuthetsa Katangale. Kubweza bill ja kusintha Corrupt Practices Act ngati chairman kunaiso kuyesetsa tikonze malamulo ithetsa Katangale. So when it comes to fight against corruption, iniyo ndi mboni kuti ngati ineyo Peter Dimba I'm a champion. Mwamva Suleiman akuti ngati apita Dimba iwo ndi champion pa nkhani yothetsa Katangale. A minute muyankhe. Lea ndichachiziwikire kuti panopa tikapita ku parliament tiyena tikayang'anenso malamulo ena amene achitika pakatipa, amene anachitidwa mwaphuma, amene anachitidwa mosaganizira Malawi. Lamulo lina limene Adimbawo anasangala nalo kulichita pansi posachedwa apa ngati chair wa legal linali lompasa mphamvu munthu mmodzi ngati Lea inuyo kungonyamuka pano kupita ku Dubai kagula mafuta a dziko. Kodi zimene ziwo ngati chair wa legal amaziona ngati nzothetsa Katangale kapena zobweretsa Katangale? Chabwino mwamaliza kuyankhako, ndathokoza kwambiri, munali mudakali ndi 10 seconds. Tikupita kwa inu Nankhumwa. Funso lija la kumbali yothetsa nkhani za Katangale zimene zimamveka ku nyumba ya malamulo kuwapasa aphu zonadi ku account tunawo ndalama hizi nani nakuta ya drama sina leo kwa account yangu. Sasa kuna tena ndama jibikana ndikalizeza. Akana kwa banali any act of wrongdoing beza parata limanga wanaona kuti sisi naenda bila. Drama za nazo kwa account about 3 million kwa ndio naona kuti wangu ndio tena drama hizi tatizo bado kabisa. Kama mtu Munkaziwa amandele tirao. Sina napanga ateli mamitu kamera. Munkaziwa kuti ndalamazo zikulowa chifukwa cha zimenezo kapena zinangolowa inu musakuzindikira. Ndakotokoza kuti no ndalama zinawa pamoja ndi pamoja pa meeting wao sina kuti attend. Sikuti zimawa aonere mawa mkuja ai. I think bakali maulendo na ke COVID committee imaenda nziko za mara. Maulizo maisha na mene sina ndio nao maulendo katani. One they ended up paying me. Then now nakuta isije ngamo. It was not intentional for maybe my office ago particularly Mr. Director the Barabara Dimene amachitiza mapenya sa. Chabwino ndathokoza kwambiri Suleiman mwamva yankha Kondwani Nankhumwa, ndikukhulupirira zokuti mwamva kuyankha kwawo.
kodi leya inu zimali kutengera nthawi yaitali bwanji kuti muziwe kuti akaunti wanu kwalonda inu yo ndrama ikalowa akaunti kwanu simaziwa kumene kuchokera. Does it take kuti anthu mpaka ayambe kulankhula mpaka nkhani zifike kumabwalo kuti ukabweze ndrama ndiye uzizindikira kuti ya ndrama icha simaziwa kumene machokera? Tizinena chilungamo. I think nkhani tingoisiya tidikire thukoloko tikhale ndi speaker wanu wanyiwani Sami Sulemani tikonze nyumba ija izizi za maenvelope ya brown izi zithe tikonze kuti Malawi aziphindula ni mfundo zathu zimakhalako ndithu za envelope ya brown izo wadi leya ninapanga raise point of order ndikubwera kwa inu muloleni chair agwire ntchito yake professionally bwinobwino ndikubwera kwa inu Samia Suleiman za envelope ya black akhaki mwazichula zimakhalako ndithu timafuna mutitsimikizire mwakhalitsa ku nyumba ya Malawi zimakhalapo ndithu zimenezo palibe angakane apa zina zimene tikunena za covid izi mukumbukira nupana fala nditu mapicture ama envelope ya brown akuzungulira even mu social media zimakhalapo izizi zongofuna kuti tikabwerese sanite kusakhale chipwirikiti. MP ntchito yake ndi ku parliament ndolembedwa under public service akagwire ntchito mmene Amalawi akuyembekezera zikakhala ma benefits ku parliament tinawo tizikadalira athu aku parliament iwo tatokoza kwambiri zitese zikoma Peter Dimba mumafuna muyankhule ndikupatsani nanunso mphindi imodzi kuti mulankhule. The floor is yours. Interjection nthawi imeneyi pamene achimwene anga Suleiman amakamba kuonera kuti nakhala chair pamene mpando amene amene okhala ku opposition kapena ku opposition then mafuna ndinene kuti ngati munthu opanga aspire kukhala speaker honestly akwena okhala munthu onera kuti akwatsata malamulo ma standing orders yathu kuti ayendetse bwino nyumba ija chifukwa standing order 159 imanena ndithu kuti chairman wa Legal Affairs Committee atauchokera kwena kulikonse kuboma kapena opposition kuma committee kumene achiya kwena kuchokera ku opposition timanena ma standing orders amanena somomveka bwinobwino like public accounts, public appointments, budget ma standing order amanena bwinobwino so ndimafuna ndipange clarify pamenepo kuti uchairman wanga sunaphwanye standing order ina iliyonse ziko Samia Suleiman mwamva yes ndipasani mphindi imodzi. Yes, ongakhale kuntchito kwanuko leya pali zinthu zina zimene zimasatira precedence not kuti necessarily zili malamulo koma mmene zikuyenera kukhalira mbuyo musemo mukaona mukapita ma records mukaona kuti chair wa Legal Affairs always amachokera ku opposition anasintha ndiwo adimbawa ndi gulu lawo atapita kukaona ka weakness pa malamulo ndikulowera pamene popo koma mukaona mbuyo musemo muona kuti kumayenera kukhala munthu wa opposition kuti malamulo mabilo awa amangobwera osaoneka bwinowa azitha kuwachita question. That is what I'm saying kuti malamulo akasatiridwa koma pali zinthu zina zimene zimaziwikira mwachiziwikire kuti precedence apa zimayenera kukhala chonchi and iwo samasatira zimenezo amaphwanya malamulo omwewo amenera kuwatetezawo. Sana tinene pano kunena kuti president ya Legal Affairs simeneyo in fact nthawi inake honorable Duncan Poya anakhalako chairman wa Legal Affairs ali kuboma honorable Atupere Muluzi anakhalako chair wa Legal Affairs Committee ali kuboma so president imene akunena chimene anga Suleiman ndi abodza. Suleiman inetu awadimba anandipeza ndi mu Legal Affairs Committee tenankabwera kumeneko ndiye ndikuziziwa nthawi imene tinkati honorable Yusuf Ntenda tinacho samosakhala bwino kwayika adimba chifukwa cha zimene tikunenazi ndiye tiye ndizisiye ife tikasatire malamulo tikapangiza okomera Amalawi. Chabwino tatokoza kwambiri akondwani nankhuma a minute pankhani imene akutsutsana anthu amukhoza kuyankhulapo zotani akondwani nankhuma ndafotokoza kuyambirira padena nakuti nyumba ija ili ndi malamulo yake koma tili mmalamulo panopa nkhani ya Legal Affairs Committee tinena kuti no Legal Affairs Committee can be chaired from either side hata ukhala wa opposition hata ukhala wa ruling ndi mmene zilili panopa malingo limene ali ma-standing orders apanopa ndeti kukamba za panopa sike kukamba za mbuyo kuti zinali bwanji mbuyo mose inalipo nthawi yake malingo lero mudala mu inalili nthawi imene yo kulena popo so mmene zilili panopa ndi mmene idzafotokozera kuti no Legal Affairs Committee can be chaired either way. Chabwino tathokoza kwambiri ndikupatseni 30 seconds Peter Dimba kuti mulankhule mawu anu omaliza.
Tathokoza kwambiri pondipasa mpata wabwera pa radio ino. Ndinene pano mmene ndanena poyamba kuti lero dziko la Malawi likhala ndi speaker wa nyuwani ndipo dzina lake ndi Peter Dimba. Ndithokozenso kwambiri kwa phungose amene andipanga indozi kuyambira ku chipani chathu cha Malawi Congress Party, komanso ma independent block andipanganso indozi kuti avotera ine malingana ndi assessment ya maqualities anga. Komanso ndithokoze kuti usiku wathawu pali nkhani yosangalatsa kwambiri kuti Northern Region Independent Block yandipanganso indozi kuti avotera Honorable Dimba pa speaker chifukwa Malawi Congress Party yapanga withdraw achambula Akondwani Nankhumwa 30 seconds mawano omaliza. Foto zikomo kwambiri. Akondwani Nankhumwa 30 seconds mawano omaliza. Kuvotokoza so time radio and terms of vision kifuata tu katampa dari tiangane kwa program hiyo. Tumelenga neno ndio na tukupita kompetishano kama oilo modle kama oruza modle kamene tukupita kukawina enape makamata ine ndinene kuti no azango zao ndikambira nawo nchito asema ndikambira nawo nchito Dimba ragena nchito ayo dali kupiga sana sasa wa democratic right kutakai kidani tokoza 30 seconds yanu ya anapiga sana ziko mokwambiri Asamia Suleiman ndikupasani 30 seconds kuti mulankhule mawano omaliza. Ine poyambirira ndi athokoze a President Professor Kapita Mutharika pondikhulupirira komanso ndi athokoze a Malawi amene aonesa chikhulupiriro mwa ife. Inu tikhulupirireni lero ma MP amene mwawasankha akagwira ntchito yosankha speaker andi ma MP akuziwa kuno lomwe zimene zikuyenera kuchitika kuti parliament ikonzedwe. Ine ndili chikhulupiriro kuti lero ndi akwapula Nankhumwa komanso ndi akwapula Million ndipo lero mukhala ndi speaker wanu Peter Dimba Amina Peter Dimba ndi Akondwani Nankhumwa lero ndi kwakwapula awiri onsewa komanso mukhala ndi speaker wanu ndi Tunkaladi oti sapuma koma akagwira ntchito lero Malawi aone kusintha. Tathokoza kwambiri ndikuyamikeni leo ndikupita kutambula kwake sivida asile manama nene antinyumba mamo saka tukwapula mina mukakwapula kunena kumavoti izo za physical zosindipanga koma kumavoti awana chimwe nanga ndipo tizipita kwa iwowo tikasimidwa pena pake azikatithandiza nzeru. Ndikuyamikeni ma candidate nonse tikufuneni zabwino zonse masana uno a Peter Dimba, Asamia Suleiman komanso Akondwani Nankhumwa. Tathokoza kwambiri fa nthawi yanu. Zikomo. Wayana ndikupase 30 seconds kuti umalize wamva mmene alankhulira. Ayi chimene ndingalene ndicho ngowafunira onsewa ma candidates zabwino zonse koma uthenga wanga upite kwa ma MPs amene ukavota. Mukamavota yang'anani dziko la Malawi. Muyang'ane mavuto amene nawo. Muyang'ane kufunikira kwa udindo wa parliament in this democracy. Mukakhala zonena timungofuna mupangire zonena kuti reporting kwa chipani chanu mubesa dziko. Pangani zokondera Malawi. Zikomo kwambiri Wayana Chunga. George Chaima musapite ndi mawu 30 seconds. George Piri. George Piri pepani George Piri. Zikomo. Ineyo ndiwafunireso zabwino zonse ma candidate athu onse mene tawapasa anthu oti akavote malo mwathu ndiwo ma MP amene ali kumeneko koma pempho langa kuma MP amene akavotawo ama MP muonesese kuti munthu amene akuvoteredwayo akhale kuti akhoza kupanga chiganizo chimene chikhoza kuthandiza dziko lino. Taonapo anthu oyenera kupanga chiganizo akulephera kupanga chiganizo anthu nkumaonongeka anthu nkumachita safa. Tili kufuna anthu otero amtsogoleri azipanga chiganizo pa nthawi yoyenera kuti zinthu ziyende. Zikomo. Nathokoza kwambiri George Piri chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo. Zikomo.
yayi umonso nimene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 29 October 2025 nditero kuti kulinji special chifukwa tinapanga extend nthawi yathu ndi 30 minutes. Ndikuthokozeni nonse amene mumakonda kumvera wireless imene ya Times program ya kulinji komanso kutitsatira bwino lino pa Times 360. Ine ndileya malekano ndikufunirani zabwino zonse. Maso athu masana uno ali ku nyumba ya malamulo kuti tione kumeneko kuti kodi amene akhale speaker wa nyumba ya malamulo ndi ndani. First deputy speaker nanga second deputy speaker ndi ndani. Mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani kulinji mwani akotia kulibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu goju yena panji nanga ngani zonyati sasurijani kumboro bagari kulinji mwela nanga wanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji Nagata mzile kuburi yani kuliji Tikudalila inu kuliji